Hello, tabuk khe town o phailaijak chwng. Cha nunglaigani nai tongo 2ta, dipor 2ta go. Norok palma jai wng tongkhana, waisa para ni vlog, waisa town thangnai, waisa para phainai. Actually, Ayushi ni exam cholwi tongo, hinkhe nogo phaigwi kisa poroi tong phaigra di hi hwnjago, hinkhe ba amatrok bai. Haini bagwi laisoi ma tongha, hinkhe ang khe class khaigani bagwi rowai kwlairok phai phaigwi thangma tongha. O mas kaisa no, o boni exam paidro hinkhe omo khe tongphainai, hinkhe nogo thangkhe ang bo lengmani wai, omo ta hai khe laisoi ma porinai jat rok hinkhe le uff, wngraliya, give up se ma rwnaikha. Mane lengsogo, lengsogo. Tabok hai exam gada riyani bagwi se seminar rok khub kom wng tongo ni bagwi se laisoi tongo seminar rok. Wngani chengkhe momo laiso maya wngnai. Tabok ba saptago 2 din se class ba laisoi tongha ta. Hwnkhe tini sokphailaikhe khwna thangnai. Para de besi thangphai khwna simi khe boni exam se chengnai. Khwna thangnai hai ta. So, nai tongdi. Tini sarai rogo naigra, town rogo kisa beraigra. Town go ma phaiya twkha. Phai phano thang thang paijak hwnkhe ba. नहीं बना क्या मेरा चाय? ये क्या हो गया? ये तो चावल है। Oh, le ani cha ready. Yang hathan rok no phunukliya. So our chai is ready. Omo cup wngkha kotorma se mo. O dukan rogo ma nungmani cup, sok nungmani cup hai, cup kwchwng bo bai omo thainwi chakgo. Khe tak nunglaigrana. Tabok khe banana shake kisa khaigwi nungrana, norok nai tongdi bahai bahai khe khai. Ang bo YouTube rogo naigwi kisa masa nukmani no, hinkhe tede thokno thoknaiya samaya phano khainaigra nailaidi. Norok shorts go already nukpaikhana kotorma khe, hai phano tabok kaham khe naisidi twma twma rok. First e khe ang thalwi no roi nagra laha, boni pore cream rok ronai, o kuphur khe norok nuk tongmani bo khe cream, omo khe dry fruits, kaju bai omo dates, boni pore o tei almond bai dates, omo se kaju, kaju bai omo elaichi, hinkhe omo khe to cream, fresh cream, omo cream no kisa bulnajak ang already, omo shorts ko phunukgani bagwi hai tei kisa hai rw phimani. Hinkhe uli cream, omo tabuk cream ronai, boni pore khe dudh rosinai ta, o chini roya kheno I think chini ronai, boni pore dudh ronai, hai khe keng khai khe nai chini roha naidi. Chini ni jaga nwng teibo healthy khe nungnai khe nwng honey phano romago, ani o honey kwrwi ba ang chini no roha, boni pore dudh rolaha, aswk khe phansrogo, aswk khe phansrogo, khe dudh bo nini hisab se nwng rodi. Omo tai khe khaibai khe le glass naithok go khaigwi nungsidi. Borof romani oro phunukjakliya na, I think borof rodi tei bo kwchang khe thogo. Rok chaphro borof jeswk kwbang ronai kwchang, jeswk kwchangnai aswk thoknai. Naidi watwi bai tongkha ani ri phwrangjak si. Dipor ni simi phwramani ang roiliya. Hai tin tala se ma kag wngkhe ma. Ang roiya ta khana phai rw sinai bo se watwi bai tong. Ang aidi buti kanya ang bai thokogwi weight gain wngnai jat. Milkshake khajak. Nwng le teibo motu wng sinai. Hei, motuti. Motuti. Hoi. Nwng le hai kipir ma khe phainai ha. Milkshake. Tornai jat mang se ha police phainai bono wngkhe. Are ha nwng ses. Si tokro koro te se borok muniso. Mai chaya de, mai chaya de, sungwi sidi. Thali. Phatar nokha nai hin jugal ja ja mani, ma nokha ja ja le watwi bai pejak. Meow. Bwswk, bwswk, bwswk bai nini video chak tong se de 5X bai. Nini mwkhang simi khe, me, me. Tabuk khe ang mai mui song tonglaha. Lubiya berma bwtwi khainai. Kisa tei tei khainai bwkhano paiya khe chwng class khaiwi thangpai kheno haini bagwi kisa songlaha. Mai bwtwi boksagwi bo thangpaikha. Pani puri ma chayani ekdom bwkha tongthokliya. Watwi wamani bagwi. Tak to thaklaha, haiphano hor wngpaliha hinkhe ba. Mui boksai ma tongjakjalaha mok twi. Bwkha ekdom tongthokliya. Pani puri ma chayani. Class o sok phailaijak tabuk khe ang khogwi video tisai tongo. Ani bagwi kaham khe mwkhang rok sak manliya. Bwskang digi bwrwi bo tongbai hinkhe bai sak thokya. Kok rok sa thok thok. Busi gede busiya de phailai langkha. Chwng phailai paikha miyaphuru Agartala ni para o phai hata. Hinkhe Ayushi ni miyaphuru no school chengla, exam chengha. School bo miyaphuru no khoi do, exam miyaphuru no chengo. Hinkhe tini bo tongo boni exam. Porei tongo bo, porei bailaha phele cover wnglaha. Tabuk 6ta bajai tongo, 8ta o ma thangnai bo. Ang hinkhe private thang tongo, aboi dukan roni thang tongo baba bai. Amani bo rega tongo ba, bo loge romaliya baba no, ang roni thang tongha ta. Nai tongdi, tini boni school rogo thangnai ang fee roni. Aswk ka. Khele. Hai horn bole romai tongo je thanga jora go si scooty kharap. Tabo siring siring rok kisa phano rok phang sitiko. Waisa battery down thang phro mungsa pungya. Kick role khe thok kwrwi ni to, thok kwrwi khe to ba kisa pha pere re wngkha nang. Kya he? Berai roasting khe bono. Bai kotoni ba. Chabi de to nogo roi kwlangjak kwlangya to. Kya he? Tabuk le nok chabi. Scooty start wngya. Je thanga jora phuru se hai. Dekha. Kando deksos. Oi, kisa perere perere tongo kick romani. Hade. Disgusting. Wnglaha, kick rogwi ma khailaiha, phano rong khe wngya kho. Tabok swkang mechanic gosma thangra nai, er pore si.